Pali anthu angapo guys amene ndithu pakati tikunena pano ali ku polisi. Phungu wa Blantyre City South East Samir Suleiman ameneyo ndithu akadzipereka ku polisi kutsatira kutsindikizidwa kwa chikalata choti iwo amangidwe. Loya wa Suleiman Felix Tambulasi atsimikiza za izi polankhula ndi Times Malawi. Atambulasi ati alangiza a Suleiman kuti akangodzipereka ku polisi kusiyana ndi kuti apolisi adziwasaka. Pakadali pano afika kale ku polisi kuti amve bwinobwino zifukwa zomwe akuwafunira, atero Atambulasi. Ngakhale sanafotokoze bwinobwino pa zifukwa chikalata chomwe taona chikukamba za nkhani yokhudza zomwe a Suleiman ananena pa interview yomwe inaonetsedwa pa tsamba la mchezo la chipani cha DPP pa Facebook kuti akuluakulu ena a chipani cha MCP akufuna kuwapha. Akuluakulu omwe anatchulidwa mu kanemayo ndi a Richard Chimwendo Banda, ababa Steve Malondera komanso a Ken Zikhale Ng'oma. Ndi actually izizi ndithu zalembedwa ndi pangolini imwe uja wa ku Times amene ali Cafe Maulidi. Anyway, ndi nkhani imene ilipo panopa yokhudza ndi Samir Suleiman komanso palinso enanso angapo pa anthu 4 ndithu makamaka a DPP amene ndithu atengedwa. Ndithu tilinso ndi ripoti lochokera kwa Pastor Shumba. Hey guys, ziliko. Thank you so much guys, Malawian cameras. Amalawi anzanga, nkhani yangotipeza kumene nthawi ino yakumasana ndolena kuti wachiwiri kwa president wa chipani cha DPP mchigawo chakumwera olemekezeka Joseph Mwanamveka pamodzi ndi anzawo ena anayi ngati a Cliff Chionda komanso a Royd Muhala ndi Amagalasi komanso a Jime Kusamali. Anthu 5 amenewa mene ndikufotokoza pano ali ku area 3 police kumene analandira uthenga oti akufunika, ndipo anapita ku office ya physical police, ndipo physical police yawatumiza anthuwa ku area 3 police station mu mzinda wa Lilongwe. Zifukwa zenizeni zimene anthuwa awayitanira sizikudziwika panopa, komano pamene ndikunka nditolera ma information ndikufuna kuti ndibweranso kukufotokozerani Malawi nonse kuti mudziwe kuti zinthu zikuyenda motere. Mapanopa ndimangofuna mudziwe kuti anthu amenewa akuluakulu amenewa ali ku area 3 police station. Mwinanso ndiyankhule mobwerezabwereza nena kuti wanabo Joseph Mwanamveka, a Cliff Chionda, a Royd Muhala, Mr. Magalasi komanso Jime Kusamali. Anthu 5 amenewa ali manja mwa polisi kukamva zimene awayitanira ku polisi ya Lilongwe area 3. Choncho ine Pastor Moses Shumba ndikhala ndikukupatsirani tsatane wa nkhani imene zikhalire kumeneko. Koma maloya awo ali kale ndithu pakala kuthamangitsa mafailo kuti ngati nkhanizo zitafika ku court aone kuti achita bwanji. Ndikupatsiraninso nkhani posachedwa pompa, khalani pomwepo. Ndine Pastor Shumba. Ndimacheza ndi mmodzi wa atolankhani ku nyumba ya ufumu ndakumana naye ku church mandiuza kuti boma ili lipitilira kulamula, akamanena kuti boma sasintha ndizoona, utsogoleri usu usintha, amandiuza choncho.
ya chimene akufuna kupanga panopa afuna athane ndi ma-activist onse amene akungolongolola izi ndi izi kuyipitsa mbiri yachani ya bomali. Akathana nawo basi chifukwa ndi amene akusokoneza, akuauza anthu zolakwika. Ndi akangothana ndi ma-activist amene akusokoneza kuyankhula zolakwika basi ndi amati apanga malire kuti by end of April akhala atathana nawo onse amene akulongolola yetu amene ndi mtolankhani. Ndendati basitu amuna athu aja akufa akupita akuti apanga dongosolo limenelo kuti zikhale choncho yetu. Nde zinangondikhudza kuti koma abale ntchito ilipo, ambuye tithandizeni fananu. akuluakulu boma la MCP zonse zomwe yapanga iwo 2024 2023 2022 2021 2020 ndi chaniso chomwe chikufuna iwo kwa amalawi? Zoyipa zonse zomwe akhala akutionesera lero zona nkumabwera nkumalimba mtima boma la MCP nkumapempha voti kwa amalawi amene akuwaonesera nkhanza, amalawi amene akuwamvesa kuwawa panopa. Taonani panopa zinthu mene wafikira malawi panopa. Chiyembekezo chathu ndi cha mtundu wanji? Chiyembekezo chathu malawi akupita kuti? Ndiye titanena kuti zomwe zachitika kakweredwe kakatundu kamene kakwera kuchokera 2020 kufika 2024 ndiye kachitikenso kuchokera 2025 kukafika 2030. Malawi tifika patipo. Nzanga iwe amene umalandira 60,000, nzanga amene umalandira 50,000, mmene zachitikira kuchoka 2020 kufika 2024 kulowa 2025 unoyo kakweredwe kakatundu. Tikunena pano, tikunena chimanga chili pa 75,000 thumba. Koma sisi kuwakhusa. Lero pamene akunyamula chimanga cha madonation zoti athandize ndi kumadinda iwo marumba awo kumadinda chije ni malogo awo MCP. Nkumapita kwa munthu ukampasa thumba limozi. Zona alaishuwa mavuto ausewa awati kudusawa iwewo ngakasinthe maganizo mmoyo mwako kunena kuti boma ndilo mweri chifukwa chakuti akupasa thumba limozi. Tili serious zikomo. Chifukwa uwapasidwa thumba limozi iwe ende nkumanena kuti boma ndiye ndilite kuti boma ndilimene. Mafuta akusowa nziko munomo. Tangu ganiza ntete tikhale ndi pasi tizifuse. Lazarus Chakwera ali ndalama zingati zomwe wa banka yema banka yakunja. Forex imene nanga nduna zake za banka ndalama zingati mahiko akunja. Kodi ndalama zimenezo zikanakhala kuti zikuzungulira malawi munomo. Forex imene yabankidwa mahiko akunja weki tikutha kuganiza kuti tikathe kuthandizira malawi pogula mafuta. Sibwezi tili pena pake. Vuto lili bwezi tukumana. Abweresa vuto loti akuliziwa komwe kwadani kodi abweresera maulendo. President wenda maulendo ambirimbiri kumanyamula chigulu kupapita mahiko akunja. Yemweyo andi amene wanyamula kunyamula ndrama za nkhani kumakabanka mahiko akunja. Nduna zake zikunyamula ndrama za nkhani kumakabanka mahiko akunja muzina lunene lobera amalawi. Lero tiyena amalawi ainu ake tikutani kodi tikuzunzika. Kwa munthu organiza bwino panopa. Kwa munthu organiza bwino panopa. Sakuyeneranso kusekera boma la chani kodi la MCP. Ndi boma lomwe ine zinthu zimativuta mbuyo maboma ena amavutika mbuyo koma zinthu sizinafike mmene zafikira patipo kodi zafikira pano. Siti kukana TPP ina ndi zora nikuli zora kwika. PP ina ndi zora kwika. UDF ina ndi zora kwika koma zinthu zimene ziye kuti mukathe kuzunikira ndi zora kwika zomwe zachitika mu 4 years mutha kuona kuti apapa amalawi afinyika. Koma mukuwapeza akulimba mtima kumazungulira mamizimu
nkumapereka 5,000 kwa munthu, kungolandira munthu 5,000 ndikumabwera kumpoyera kumanati boma ndi lomwe. Are you serious? Tena akuluakulu tikama nthawi ya kampeni inoyo tizikhala ndi kopi, chifukwa mwina mwache timayiwala, tikhale ndi kopi zomwe tingathe kulemba zinthu zomwe amalonjeza ndani kuti amalonjeza andale akamafika kwa Malawi kuti azachita, kukhala ndi kopi. Ndiye pasoko ikamatha teremu ikamatha 4 years kumafika nyengo ngati inoyo ya kampeni ngati inoyo, tizitha kuona anthu amene anawina aja kuti apanga ziti ndi ziti, muzaona totally nothing. Chomwe chimafuna anthu amene wawo ndibwera kuzatenga ndalama zathu ndikumagwiritsa ntchito ndikumasangalala, aino ake fe tizitani kuti tizivutika. Si nthawi yonena kuti panopa tiziyatha kuwaombera anthu m'manja, si nthawi yomwe tingakhale kuti ife tizipembeza nkhani zake zonena kuti anthu ena ake akutibweresera kathumba cholinga chokuti tiyavotere, koma kuyiwala zinthu zonse zomwe iwo akhala kuononga mchani kuti muziko muno. Tizitha kuunika chinthu chomwe iwo atani kuti atipangira. Sitikukhulupirira kuti chipani cha MCP chingamadzuke mmamawa kapena kumayenda momasuka nkumalankhula kumasuka a Malawi kuti tivotere Nixon tilowenso mboma. Pazifukwa zingati? Ndi chiti chomwe a Malawi angawuze kuti tivotere tapanga ichi. Tina Malawi tizitha kusintha kaganizidwe kathu. Kachidwe kathu ka zinthu tisamangokopeka ndi zinthu zazing'ono. Boma ilili linabwera ku zaononga. Kuononga yaononga kuchokera 2020 kufikira 2025. Ndeti ikayipasenso 2025 kuti ikafike 30. Tangoganizani ka nyengo akaka. Malawi atokati akufika pati. Ndipo akupita kuti. Like, share, Malawian cameras, right.